Tinapalabas, pinalakadan nila kay Kiwing ni Malta, anasken nga ganad. Gaputa iti naminduan at daras apan ang puor na iti balay ni Kuliko. Ket amangan no isunto ti puuran ni Kuliko asibibiyag. Nakunamit ni Malta adublyen na ti aganad. Kalpasan ti panagsarita da kanila kay Kiwing. Napanda ito'y iti pagnanaedan da bakit damay ken tamar. Ket insursuro na da ito'y anagbasa. Iti panagsarsarita da ken ni bakit damay. Binagaan manen ti bakit. Ano mabalin? Ket saanen anikuliko ti pangpangruna na. Ta si kaswen nakit ti anak na. Itagagayen. Enggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng! Ay ang kuman ni Kulig o Malta. Kat ipang pangrunam kit iday ta anak mo nga asikaswan. Ina. Numapukaw ka. Kasanon ti anak mo. Bakit akoon balasang ko? Kat amangan no inton bigat. Mataya ko. Ina. Saan nga importante ti panagibales mo, Malta? Ti importante ita, kat ti anak mo. Ngam ala, baka amukan. Ngam kiti, saan ka asardengan apalagipan? Di kay agdanag, Ina. Gaputakas itinakunak itin. Agan an nadak. Kan maysa. Mabayag pa'y ti ipapatay mo. Kat maaywanan pa'y ti apom. Awan ti sabali apang italkak ka ni Tamar. No di si kalaang ina. Kat pangaasin ko ma. Tamaawatan nak. Ay, ala. Makaamu ka nga road. Agan-anad ka ko mga road, Malta. Idaw-dawat ko laangan. Asapay la kuma. Tawan ti dakas ama pasamakan ka. Ina. Ala, intam at urugan balasang ko. Rabiing. Apong damay. Ayan nga ti Malta. Nasa paarimuar, apo. Adda ka no papanan na. Iso ano maminsanan nga itulod na ka iti iskwelaan niyo. Ay? Nagluto iti tinapay, aparakan ka. Balunam ka no. Ay! Ala, apo. Agar mo sarkan. Takalpasan na. Ingkan agdirampos, kat agpulis ka. Pangulo, anya ti planom ita nga aramiden? Tulungak ni Malta iti plano na. Anyo? Amok akabailan na. Ngamnas kin latta nga daak at tumulong kan kwa na. Pangulo. Tulungak. Ngam saan ko nga ipakaamukin kwa na. Anyo? Siyampak. Sikapay laeng ti makaambo dito'y sinamar. Ituloy yu taginsayo. Ituloy yu tagrikurida kentad dumapay. Wen, Pangulo. Agporsigin ni Malta iti plano na. Iso asaan ko abaybayan. Nalakala ko mga aramiden ti manggudas kinikuligo, Pangulo. Rautan tayo ti saguday. Kat gudasen tayon. Saan tayon apakawanan pay? Nagsaritaan tanday tabanag. Idi pay laeng siyampak. Pangulo. Bayak pay laeng ni Gunday iti dayto agundaway. Iwayat na ti plano na. Sige, Pangulo. Ket no kasapulan nyo ti tulong ko. At daklata ditoy. Agyaman hak siyampak. Manipod dito'y ayan ko. Makitak dagiti lalaki. Agar aramid damanen iti balay. Kat nalabit abalay manen ni Kulig o dayta. Sige lang. Agaramid kayo iti balay ni Kulig o. Da kayo apasurot na.
Takita aglaang noan niya ti pagbanagan ti balay nga aramidan niyo. Kita ita noan niya ti aramidam kuliko. Sigurado, ad-adda amariribukan ti panunot mo. Iti daytoy alangag, saan dakto ang mailasin, dakuligo. Kayat ko napintas ti aramiden nyo abalay ko, akliw. Kayat ko daytay na bakit. Un Pangulo, kasta ti aramidan mi. Kayat ko adakkel abalay ti aramiden nyo. Un Pangulo, matumpal. Kakadwa, dakkel, ken napintas kano ti aramidan tayo abalay ni Pangulo. Ket kalpasan daytoy, agparti tayo iti baka. Saan ka di Pangulo? Wen, di kagdanag. Tasaan ko ang malipatan dayta nga imbagagkan ka. Kumbang lang Pangulo. Tano di ka agtumpal. Siya ako na mismo ti mangkuri ti balay mo. Aniya, Una, taulbot kamot nga minodaduma. sumardeng kan. Sige, agtrabaho ka kiti. Sige, Pangulo. Nga magparti tayong tayo ti baka. Kalpasan na maaramid ti balay mo. Dayjay dakuligo. Manipod dito'y ayan ko. Nalawag ang makitak ter aramidan ta. Agpatpatak derda iti balay. Ket ambok abalay ni kulig uday ta. Agpaliiwak pa'y noan niya ter aramidan ta. Ningat aguntay. Adda nga ta dito'y saguday. Pakita, Pangulo. Nagbit nga naramid mi ti balay mo. Kaputa nagado kami ngamin na nagtitindulong. Nabit, naglakami nga naramid. Dayta ti pagsayatan na. Gaputan agado kayong agtrabaho. Kakadwa, agparti tayo ni Tibaka. Inkarin ni Pangulo dayta. Ala, palpasan yung tibalay ko. Takalpasan na. Mangparti kayo iti baka. Kakadwa, mangparti tayo ni Tibaka. Adada amin iti ayan tibaka papartsyenda. Kat awan ti tao diti ayan tibalaya. Apinatakdarda. Ita, puora kon daytoy abalaya. Adda salang ngay nalag. Katiso ti pasgadag. Daytoy yan ti pagpasgad ko. Adayta, nagsindin ang dagos ti salang. Idisok diti abay ti diding. Madamdama pa'y, sumgadan ti entero abalay. Aguma ka ita iti karni ti baka akliw. Un Pangulo, maragsakak. Awan mo't nga taitan ti makunam kanya. Awan Pangulo. Ala, tumulong kan nga agluto. Tapno mabiit. Anya! Pangulo, mapupuuran ti kararami da balay mo. Sino tinang puor iti balay ko? Diyan mo Pangulo. Tiliwan nyo tinang puor iti kalapaw ko! Saan dak makita dito'y naglamangag? Sige lang, kuligo. Agrambak kayo. Rambakan nyo ti kinadakas yo. Malta. Nakita ka itay. Sikatin ang puor iti balay ni Kuligaw. Manayon, Wen, apay nga daka dito'y. ala, umay ka. Umadayutan ditoy. Dito'y tangag sarita, Malta. Nalingid ditoy. Wan. Anya ti kadam dito'y. Imayak nagispya. Kat nakita nga aramid dagiti pasurot ni Kuligaw iti balay. Idikwan. Nakitak ti tao nga masidag iti aramid a balay. Nakaabungot. Kat pinuuran na ti balay. Amuklatan asikaday chay. Kat sinipsiputak tinagturungan. Agyaman nagtasaan ka na isagmak. Nagpaliiwak anaimbag. Sakbay a pinuorak ti balay ni Kuligo. Sapulan nyo tinang puor iti balay ko! Saan amabalin ang makalibas? Mas dawak Pangulo. Anyamot dun.
Kararamid lang, ngam napuuran adagos. Uray si Kakliw! Makipagsapol kami. Ket idatagyo kanya no asino man dayta at tao. Wan, Pangulo! Kasano, manayon? Aglayo na kon iji kabisera. No kasta, agpakabisira ta adwa. Ha, Mapantan, agsakaytan iti kabalyok. sige. Ala, mabidlaeng. Adto iti tsaa. Agtsaa kayo pa'y kabayatan nga isaganap ti pangrabyan nyo. Agyaman na kading ko. Tulungan kan, Linaya. Saan, Malta? Agtsaa kayo ket di. Kabayatan ti panaginanayo. Urayan nyo biit ti isaganak akanan nyo. Nakababain pa yan kan ni Linaya. Magkaawat ni Linaya. Kalpasan ti pananganta. Agawit akmatan iji dagos da ina damay. Itulod kan to. Saanan? Aginanakakit din. Itulod ka. Taamangan no addadag sa mapasamag ken ka iti dalan. No dagiti masabat ko la dita dalan, amang dangran kanyak. Jak ida kabutang. Kabaulak ida akarangan. Itulod ka. Jak makait na no di ka maitulod. Nay, da kayo umatgayam adwa. Nagkapuan niyo. Ina, Naimbag nga oras mo, inadamay. Kastamat, Pangulo. Ala, umunag kayo. Sige, agtugaw kayo. Anya ti kayat yung nga inuman. Tsaa ka day, wano gatas. Saanen ina? Nagtsaa ken nangan kami ni Dagos da Linaya. Kasta ka day. Imay ko laing intulod ni Malta. Kat agpakada akmatan. Sa nabali, tanay tulod ko matan ni Malta. Kasta ka day. Agpakada akon, Malta. Asino ti mangkal kalaban kanya, Akliw? Apay apinuuran na ti balay ko itinamitlo at daras. Anyamatan, Pangulo. Anyamatan. Nagkas ang matan. Anya ti sangitan? Kasano? Nabambanugak unay asimang at idebantay. Tapnagpukan iti pang-adig iti balay mo. Ita, awanin. Di mapang Pangulo. Anyamatan. Iti kanito amaduktalak. No asino ti mangkal kalaban kanya. Talaga apo urak asibibiyag iti nga ti plaza. Ay, anyamatan, Pangulo. Nagkas ang matan. Akliw! Anay ko, Pangulo. Apay nga tinungpanag matan. Makarengreng ka. Sumardeng ka man iti panagrungrung aab mo. Ay, sige. Anyamatan, tigas to'y abiyag ko. Nabampanugak lang arutin. Matumpak pa'y. Sumardeng ka anak ni. Ala, idaulwan dagiti kakadwan. Tayong kayo manen mangala iti aramidon nyo abalay ko. Manen, Pangulo. Kalpasan na. Mapuuran manen. Ay, anyamatan. Gay, Tamar. Naitulod kan dito iskwilaan nyo. Agsingsingpat ka dito, Iwan. Wen, auntie. Tibalon mo at tinapay. Ibingayam to ni Gab. Wen, auntie. Kastamat ti araramidan mi atallo. No anya ti balon mi. Agririn naman kami. Talo kayo? Asino ti Maysa? Ni Hidon, auntie. Kaasin ni Hidon. Kanayon nga awan kanan na iti recess. Ano kasta? Ibingayan nyo. Takasta tinasaya at nga aramid. No asino ti awanan, ibingayan. Wen, auntie. Ha? Ni Gab! Ala, in kayon iti classroom yo, Tamar.
Orayam ni apong mo adamay. Nakastral kang dagiti ubing iti classroom da. Madaman ti klase da. Wan, Linaya. Malta? Kumusta kan? Padamagan na kumay ti may papankan ka. Wano, ti may papan iti planom. Nagbaligi akmanen iti maikatlo agundaway, Linaya. Napuorak ti balay ni Kuligo, akay patakdar. Nagturad ka talaga, Malta. Kaskan ka, naturad ka mat saan ka di? Tinapadasam. Jakpay napadas. Ti panakirangat mo kadagiti tagasagoday. Ha? Ngam, sabalikan ka, Malta. Gaputamas na pagpagad ti ar-aramidam. Oray ti panakirangat mo iti tagasagoday. Saan ka di anapagad? No saan ka anasiglat kan naturad? Amangan no nataykan. Malta, Ngam di ka agdanag. Gaputakas iti kanayon ko nga ibaga. Agan nadak. rumbang laang. Gaputa saan laada kami ti ad-adda masaktan, no bilang tadakas ti mapasamakan ka. Nang nangruna, ti anak mo. Naglaigan ni Gonday. Nagbaligi iti nabitlo adaras. Kas iti dayta. Di mapumananday tabalay ni Kulig o apinuuran na. Jak nakita nga isutin ang puor. Angam amok nga iso. Nasiglat ni Gonday. Naturad. Kat awan ti bubot nga na. Angam sapay la kumata saan na may sagmak. Iti kastoy nga aramidan na. Bakit Singban? Ay naimbag nga agsapam, Pangulo Kulig-o. Ay, apay kadey, akastoy ti mapaspasamak. Napuuran manen ti kaar-aramid abalay mo. Nagsayang pa'y ti banog, dagiti nangaramid. Adda ka di ammom, may papan iti daytoy abanan. Bakit Singban? Ibaga nga ta ni Bakit Singban, ani Malta tinang puor iti balay ni Kulig-o. Gagayam, di yuliwayan adenggen, di tuloy tinobela tayo anapaulwan. Kalaleng! Nobela ni Virgie Pagloy. Musika, Ken iti direksyon. June Riputazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Kalaleng!